Belakang hambai, ini norok saimano uskanggo 14 tarik. Sing Human Rights Commission netanyo kaisa letter dilemani kini je Nondonogoro bania kaine rokno at kaisa pai uskanggo lai thang ya tariko at kaisa pai rokno koroksa municipal ni borok ni bosawo borok ni mane roklang thangbai manno tuino sing aro kaisa complaint di man Human Rights Commission borok jengno aboni uttor ini malai thai dehi sahore jeng thangi malai ta maleman yagulo aroni chairman ini Human Rights Commission chairman saheb no soho phailaiye oro kaisa khali jaga tongo oro bazar khlaimano hone borok samani bai jeng o jaga no sport nailengnen elika sini chairman soho Human Rights Commission chairman bo paita tin logo naileka jeng wanchu klainai oboni yagulo o ungkolok ni jaga no oro borok no tubui dukan di nai ni bo saga bukan amni yagulo jeng wanchu klainai oro di se bahai nainya municipal corporation ni yo sahe pe malai jeng tai bokok salai nai tai kesa jaga bongko o jaga no bokok lainai ada kata sukses jebol dan wancu lainai aboni bagino au belai ta hambai mari jeng komplain di mana logo na time di no jeng no aboni bagino tor dinani bagai borak jeng no ringka officer jeng kaya ngai solo thana ni kino tabu bisibak anggai tonggo aboni bagi belai hambai mari jeng wancu lainai kini mayor sahebai kok salai tamo solution thang jeng abon nainai piaba jeng sini borok je bania khai tongmani borok je osohayung tongmani abono solution khainani bagino jeng tini oro basa laijak sini oro tonggo sini MLA kok sapna sini MDC plus sini TWF ni GS buku Gita sini Sapna Tidia Agotla tahun komite vice president sini bukok Saudara sini Sapna Tidia yang bobo Nondono gani luke lenggui tonggo apni bagai sing ikut nanti saya lagi saya kok salai